Изӕр хорз! Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕппӕт Кавказӕй журналисттӕ иумӕйаг информацион тыгъдады Дзӕуджыхъӕуы цӕуы дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты форум. Йӕ архайджыты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Кусгӕ дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнӕм, цӕмӕй сӕм цӕстдард уа ӕмӕ сывӕллӕттӕ архайой. Фӕсивӕды алывӕрсыг рӕзтӕн республикӕйы цӕуы профессионалон цӕттӕдзинады чемпионат. Цавӕр дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ фӕлварынц сӕхи студенттӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Брон кӕм ӕмбырд кӕны, уыцы контейнертӕ уайтагъд райдзаг вӕййынц ӕмӕ сӕ ласгӕ та кӕнынц къуыри иу хатт. Сыгъдӕгдзинады охыл Буроны хауӕццӕгтӕ кӕм ӕмбырд кӕной, ахӕм сӕрмагонд бынӕттӕ нӕ фаг кӕны. Ӕнӕзакъон брондӕттӕ фӕзыны цӕрӕн бынӕтты цур, хизынц дзы фос. Уавӕры тыххӕй радзурдзыстӕм. Республикон клиникон рынчындоны фӕхӕццӕ кодтой, ӕрӕджы кӕй ссардтой, уыцы альпинисты. Медицинон ӕркаст ӕмӕ хъӕугӕ процедурӕты фӕстӕ дыууӕ пациенткӕйы фӕхӕццӕ кодтой республикон клиникон рынчындоны алыхуызон цӕфты хайадмӕ. Сӕ цардӕн ныридӕгӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Ноджы ма дыууӕ сты чысыл цӕфтӕ. Уыдоны дохтырты ӕххуыс нӕ бахъуыд. Фӕлтӕрддзинад райс, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм байхъус ӕмӕ ног хӕлӕртты ссар. Информацион фӕзуат арӕзт у Кавказы ӕппӕт журналисттӕн. Ам сӕ алчидӕр йӕхицӕн хъӕугӕ практикӕ ссардзӕн. Про Кавказ ӕххӕссы медиатыгъдады ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Йӕ фӕзуатыл аныхас кӕнӕн ис Уӕрӕсейы дзыллон информацийы фӕрӕзты дӕснытимӕ. Форумы кусынц нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ныхасы бар сын раттӕм. Ацы аз медиафорум Про Кавказ цӕуы дыккаг хатт. Абон ныхас кӕнынц мӕнг информаци раиртасын ӕмӕ йемӕ тох кӕныныл. Архайджытӕ сты бӕстӕйы алы регионтӕй. Ссыд делегаци Белоруссийӕ дӕр. Сӕйраг спикертӕ зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ. Се хсӕн Евгений Попов. Телеуынынады амонӕг фӕнысан кодта аудиторийы ӕмбаргӕ ахаст. Афтӕ хурныгуылӕны бӕстӕтӕн адӕмы сайын бирӕ фӕзындӕр. Есть механизмы для того, чтобы этого не допустить, информационные механизмы. Но нам все равно надо двигаться вперед и повышать уровень медиаграмотности. Хотя, в принципе, еще раз подчеркну, что наши люди вполне с этим справляются, научились отделять то, что действительно является там, информацией от вбросов и намеренных провокаций. Форум уазджытӕн райдайы Цӕгат Кавказы федералон зылды литературон равдыстӕй. Уыдон ӕрӕджы дӕр ма Кавказ нымадтой дард хуссайраг регионыл. Уый фӕстӕ фарон, куыд уыд, афтӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ программӕйы анонстӕ архайджытӕн раарфӕ кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Вам не просто, можно сказать, вы находитесь на информационной территории. Вам приходится представлять ту информацию с первых уст, которая легко воспринимается жителями нашего региона. Сегодня как никогда важны объективность, достоверность и конструктивность. Фондзсӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр уый спикертӕ ӕмӕ лекциты модераторты ӕдде. Уыдон дӕр ацы аз бирӕ фӕфылдӕр сты. Ныхас цӕуы социалон хызӕгты архайд ӕмӕ ног медиатрендтыл, ӕппӕтдӕр фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕныны нысанимӕ. Про-Кавказ у рӕстдзинад фехъусӕн кӕм ис, ахӕм фӕзуат. Уыцы иу рӕстӕг дзы ис хи зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕн, стӕй иннӕтӕн хи фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнӕн. Форумы ис бирӕ кавказаг блогертӕ. Взрослые люди, которые могут где-то помочь, вот, где могу помочь я. Поэтому мы делимся опытом. И для меня это самое главное – делиться опытом, взамен получать. Это самое кайфовое. Поэтому, наверное, да, самое крутое. Ну и кайфануть Владикавказ. Циу, самое крутое. Горы, равнины, это же вообще просто кайфую от этого. Форумы фыццаг боны кӕронбӕттӕн пленарон ӕмбырд. Йӕ темӕ информацион тыгъдады быцӕуы уавӕрты ӕргом цаутӕ мӕнг хъусынгӕнинӕгты ныхмӕ. Общаться надо со всеми. Вот так вот, если мы с вами хотим поговорить, да, приходите поговорить, поговорить. Я на входе мне сейчас задали вопрос, вот вы форум туда-сюда. Да, основная задача форума, или цель, которую я перед собой поставил, вот, это просто дать людям Между друг другу в глаза посмотреть. Второе, поговорить между собой, обсудить что-то, да. Ну и, естественно, если возникнут какие-то вопросы, да, эти вопросы поднять. Про Кавказ йӕ куыст адарддӕр кӕндзӕн райсом. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты журналистты ӕхсӕн ӕркастӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ Дзгойты Алинӕ Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуы профессионалон цӕттӕдзинады чемпионат. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвзарынц фондз куысты: чъиритӕ фыцын, агуыридур ӕвӕрын, пецтӕ аразын, хъӕддӕсны ӕмӕ фермеры куыстыты. Чемпионат бабӕрӕг кодта Сергей Меняйло дӕр. Ӕркасты бацархайынмӕ ӕдӕппӕтӕй Ӕрыдонмӕ ӕрбацыд 115 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы фӕндзай регионӕй фылдӕрӕй. Ерыстӕй не сфӕлдыстадон къорд ӕрмӕг. Цалдӕр сахаты дӕргъы цӕуы агуыридурӕй амайынӕй фӕлварӕн. Ацы фӕсивӕд сты дыккаг фӕлтӕрӕй, ӕдӕппӕтӕй та сты фондз. Ӕрмӕст ацы компетенцийы архайынц бӕстӕйы 43 регионӕй. Се ппӕт дӕр кусынц ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕныныл. Уымӕй дӕр ма сты националон фӕзилӕнтимӕ. Выполнение модуля, то есть такой единой конструкции, которая связана у нас с колоритом Северной Осетии Алании, построение башен, колонн, обязательно декоративная надпись РСО Республика Северная Осетия, то есть мы это предусмотрели в своем конкурсном задании. Оно рассчитано у нас на 12 часов, то есть ребята работают, конкурсанты работают в первый день 6 часов и во второй день 6 часов. Чемпионаты архайынц куыд юниортӕ, афтӕ асмӕ гӕсгӕ сӕйраг категорийы дӕр. Дулаты Сӕрмӕт йӕхи цӕттӕ кодта ӕртӕмӕй бӕрц. Уыцы рӕстӕг колледжмӕ ӕрвылбон йӕ фӕндаг уыд Уӕллаг Фыййагдонӕй. Йӕ фыдӕбоны хатдзӕг, дыккаг бынат регионалон къӕпхӕны. Когда здесь тренировался, меня очень многому научили. Научили правильно читать чертеж, как правильно класть кирпич, то есть научили пользоваться инструментом. Фӕсивӕд ма сӕ арӕхстдзинад ӕвзарынц фондз куысты: чъиритӕ фыцын, пецтӕ аразын, хъӕддӕсны ӕмӕ фермеры куыстыты. Ӕдӕппӕтӕй аграрон-технологон колледжы суазӕг кодтой 100 архайӕгӕй фылдӕр бӕстӕйы фӕндзай иу регионӕй. Уӕрӕсейы алы къуымтӕй нӕм ӕрцыдис студенттӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад алыхуызӕн дӕсныйӕдты. Ацы ерыстӕ тынг ахсджиаг сты, цӕмӕй дӕсныйӕдтӕ, кусгӕ дӕсныйӕдтӕ парахат кӕнӕм, цӕмӕй сӕм цӕстдард уа ӕмӕ сывӕллӕттӕ архайой, сӕхи сарӕхстдзинад ӕвдисой алы дӕсныйӕдты. Чемпионаты фӕзуӕттӕ бабӕрӕг кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг федта, архайджытӕ сӕхи ерыстӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Радзырдтой йын хӕслӕвӕрдты тыххӕй, равдыстой ифтонггӕрзтӕ. Ногдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ скъоладзауты кусӕг дӕсныйӕдтӕм сразӕнгард кӕнын. Регион разамонӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн ӕмӕ куыстдӕтджытӕн дӕр фидӕны пайда ӕнӕмӕнг ӕрхӕсдзысты. Самое главное – это профориентация и получение соответствующей квалификации, начиная от рабочих специальностей, заканчивая инженерными. Это нормальное явление. И вот эта ступенька, которая была в свое время последовать, то есть человек мог получить высшее образование, и, там, техническое, и любое, сразу после школы, а мог поступить, получить по этапу, да, поработав на, значит, поработав, поучившись в техникуме, и потом пойти получить высшее образование. Это нормальное явление. У нас есть строительные компании, у нас есть производственные компании, которым нужны соответствующие специалисты, хоть и ограниченного количества, но хорошие специалисты. Если здесь себя хорошо показал, у него есть шансы отработать, найти себе работу. Бизнес-ӕхсӕнадтӕ ӕмӕ алыхуызон куыстуӕтты ӕмгуыстады руаджы афойнадыл дӕсны специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын. Ууыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Бацархайдтой дзы ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ профилон министрады минӕвӕрттӕ. Чемпионат «Профессионалы», зӕгъгӕ, у ӕппӕтуӕрӕсеон. Йе руаджы фӕсивӕд исы фӕлтӕрддзинад, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куыст. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзанайты Барис сарӕзта ӕрдзӕй пайда кӕнын ӕмӕ алфамблай дуне хъахъхъӕныны фарстаты фӕдыл ӕмбырд. Темӕты ахсджиагдӕр уыд республикӕ федералон проект «Генеральная уборка» нацпроект экологияйы фӕлгӕты куыд бацархайдзӕн, уый. Проекты сӕйраг нысан у экологон ӕгъдауӕй тӕссаг объекттӕ ӕгас бӕстӕйы бафснайын. Дзанайты Барис бабар кодта нӕ республикӕйы ахӕм бӕстыхӕйтты номхыгъд скӕнын, цӕмӕй сӕ федералон проектмӕ бахӕссой. Ӕмбырды архайджытӕ байхъуыстой профилон министры докладмӕ дӕр. Уый радзырдта регионы цӕугӕ. цӕугӕдӕтты былгӕрӕтты уавӕры тыххӕй. Фыццаджыдӕр базилинаг объектты хсӕн ис Бехъаны цад. Уым былгӕрӕттӕ сфидар кӕнын хъӕуы, стӕй ма Дзуарыхъӕу, Суадаг ӕмӕ Ногхъӕу бахъахъхъӕнын тыххӕй сфидар кӕнын хъӕуы цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ. Ныхас ма кодтой Цӕгат Ирыстоны доны объектты реестр сног кӕныны тыххӕй дӕр. Зӕгъӕм, рабӕрӕг кодтой, реестрмӕ хаст чи не рцыд, ахӕм 198 уӕлӕнгай доны, се хсӕн цӕугӕдӕттӕ, мӕсчъыдӕттӕ, суадӕттӕ ӕмӕ цадтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕйы ис 394 ахӕм донобъекты. Сегодня мы обсудили, конечно, ряд вопросов. В первую очередь участие в программе «Экология», генеральная уборка на территории нашей республики. Нам необходимо максимально участвовать. У нас очень много вопросов открытого характера, которые нужно решать. Необходимо готовить проектно-сметную документацию, максимально отрабатывать, проводить разъяснительную работу с жителями районов о недопущении несанкционированных свалок. Потому что эти вопросы очень важные. Это экология нашей республики. Буроны цӕрджытӕ хъаст кӕнынц хъӕуы броны контейнертӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕй. Хъӕумӕ хӕстӕг фӕзынд ӕнӕзакъон брондон дӕр. Ахӕм хъыгдары йӕ тӕф адӕмы. Уӕдӕ фос дӕр цъӕх-цъӕхид сӕрвӕтты бӕсты брондоны хӕмпӕлтӕ стон-стон кӕнынц. Афтӕмӕй стурвос кӕрдӕджы бӕсты хӕрынц алыхуызон зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ. Уавӕр базонынмӕ Буронмӕ араст сты нӕ уацхӕсджытӕ. Цы федтой, уымӕ ма бакӕсут. Уӕлладжыры ком, Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинады ӕвдисӕн, нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты уарзондӕр бынӕттӕй иу. Ам ис бирӕ культурон хӕрзфиппаинӕгтӕ, цалдӕр туристон балцвӕды. Ӕмӕ бӕргӕ, хъӕутӕ иууылдӕр ахӕм аив куы уаиккой. Мӕн ахӕм уавӕры Бурон ис бирӕ азты дӕргъы. Татьяна Шульга ам ӕртын азы цӕры. Фарста аиуварс кӕныныл бирӕ фӕархайдта. Цы дзуапдӕттӕг бӕрнады дуар нӕ бахоста, ахӕм нал баззад. Бырондӕттӕ сӕвӕрдтой, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Его вывозят раз в неделю, иногда бывает раз в две недели. Сейчас лето, дожди, контейнер открыт. Практически он не загорожен от зверей и людей. Он загорожен от взгляда, потому что когда вот там останавливаются туристы, они, конечно, этого безобразия не видят. Они смотрят на горы и на все окружающее. Но это безобразие, которое здесь гниет, воняет и лежит. Уӕдӕ мӕнӕ ам та Хуссар Ирыстонмӕ цӕуӕг фӕндаджы был цы бырондон ис, уымӕн йӕ алыварс быгъдон сӕвзӕрд, мыст ӕмӕ уырыйӕ нал зыны йӕ алфамбылай. Куыйтӕ та быроны газ хъӕуыл ныппырх кӕнынц, ӕмӕ та адӕм сӕ хӕдзары куыстытӕ ныууадзгӕйӕ уынгтӕ ӕфснайынмӕ фӕвӕййынц. Цы хауӕццӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон фӕндзгай голджытӕ свӕййынц. Цӕрджытӕй уӕлдай, ардӕм бырон калынц туристтӕ дӕр. Либо в конце концов они будут вывозить мусор не два раза в неделю, а по мере наполнения. И вот это правильно. Как понять, два раза в неделю, три раза? Наполнился, приедьте, заберите. Это правильно будет, потому что в этот контейнер скидываются как бытовые отходы, так и продовольственные отходы. И это все безобразие здесь, которое стоит на земле, которое все вот это вперемешку на ногах мы потом носим, это надо просто остановить. Буроны цӕрджыты хъастмӕ се ргом аздӕхтой адӕмон фронты уӕнгтӕ. Активисттӕ сарӕзтой экологон рейд. Рацӕуӕнтӕ, къахвӕндӕгтӕ, хӕдзӕртты цур алы ран дӕр хауӕццӕгтӕ ӕмӕ арӕзтадон бырон. Ӕмӕ ӕрмӕст уый куы уаид, сывӕллӕттӕ кӕм атезгъо кӕной, ахӕм бынат дӕр нӕй хъӕуы. Хъазӕн фӕз домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕхимӕ фӕнысан кодтой. Ныр сӕ хъӕуы аиуварс кӕнын. Фыццаг уал брон раласын. Брон кӕм ӕмбырд кӕны, уыцы контейнертӕ уайтагъд райдзаг вӕййынц ӕмӕ сӕ ласгӕ та кӕнынц къуыри иу хатт. Ныр райдзаг вӕййынц та дыууӕ бонмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕнды ныффыссын фыстӕгтӕ региональный оператормӕ, ЭРА-мӕ, цӕмӕй ӕркӕсой графикмӕ ӕмӕ сӕ машинӕйы цыд ацырдӕм фӕарӕхдӕр кӕной. Стӕй ма кӕд гӕнӕн и, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ма дзы иу контейнер бафтауын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр бынат уа брӕттӕ калынмӕ, уый тыххӕй. Адӕмон фронт кӕддӕриддӕр цӕттӕ у ӕххуысмӕ, ӕмӕ сӕм фӕсидын алкӕй бон дӕр у. Уый тыххӕй хъӕуы курдиат ӕрбарвитын видеойы хуызы. Активисттӕ фарстамӕ се ргом ӕнӕмӕнг аздахдзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2007 азӕй нырмӕ паддзахадон хӕххон аграрон университеты иртасынц нырыккон генетикон технологитӕ. Бонӕй-бонмӕ ахуырадон уагдоны гӕнӕнтӕ рӕзынц, студенттӕн та арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ӕрӕджы дӕр сӕ ахуырад рахызт ног ӕмвӕзадмӕ. Ныр фӕсивӕдӕн сӕ зонындзинӕдтӕй пайда кӕнын сӕ бон у ног ифтонггӕрзтыл кусгӕйӕ. Цавӕр, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Это нанофор 0,5, генетический анализатор. Он нам нужен для того, чтобы проводить секвенирование. Что такое секвенирование? Это определение последовательности нуклеиновых кислот. Для чего нам это нужно? Для того, чтобы идентифицировать гены. Ноджы ма зайӕгойты ног мыггӕгтӕ саразын, уыимӕ раздӕр арӕзт зайӕгойтыл бакусын ӕмӕ райсын ног генетикон паспорт. Нанофор 0,5 руаджы ис бирӕ ног гӕнӕнтӕ. Ног ӕмӕ республикӕйы фыццаг генетикон анализатор. Ацы гарзы руаджы ӕнцонӕй иртӕстгонд цӕуынц сырдтӕ, зайӕгойтӕ ӕмӕ адӕймаджы гентӕ. Также свести к минимуму на рынке семян фальсификатов и оптимизировать селекционный процесс. То есть с помощью генетических технологий мы можем на несколько лет сократить процесс селекции. Ног генетикон паспорт райсын хӕстӕн се нцондӕртӕй нӕу, ис дзы цалдӕр къӕпхӕны, хъӕуы дзы ДНК-йы сӕрмагонд концентраци. Уый та у ноджы цыппар сахаты куыст. Хъӕугӕ хатдзӕгтыл хъӕуы къорд фӕлтӕрджын специалистты бакусын. Ахӕм фадат фӕзынд паддзахадон аграрон университеты. Ам байгом кодтой нырыккон генетикон технологиты лаборатори. Ахӕм иртӕстытыл ахуырадон уагдон кусы 2007 азӕй нырмӕ. Решение Межведомственной комиссии Министерства науки и высшего образования Российской Федерации от 17 мая 2021 года Горский ГАУ был определен одним из победителей конкурса по созданию и развитию селекционно-семеноводческих центров, который на текущий момент продолжает развиваться. Бӕрзондтехнологон гӕрзтӕм зилын дӕр афтӕ хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ ам кусы ӕцӕг профессионалтӕ. Уымӕй уӕлдай уый у хорз гӕнӕн специалистты цӕттӕ кӕнынӕн. В нашем вузе для студентов, то есть эта лаборатория дает большие преимущества, допустим, проводить какие-то генетические исследования. Я уже повторюсь еще раз, то есть мы можем ими выделять ДНК микроорганизмов в дальнейшем, пока мы только работаем с картофелем, в этой области специализируемся, но планируется расширение нашей деятельности. Ахсджиагдӕр хъуыддаг хӕрзхъӕд мыггӕгтыл бакусын. Ног лабораторийы руаджы ууыл архайдзысты ӕмӕ ма бахъахъхъӕндзысты селекционерты бартӕ. Калоты Дзерассӕ, Калманты Заринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Волна памяти» цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Афтӕ мысынц фӕндагыл чи фӕмард, уыцы мотоциклистты. Проект райдыдта 2012 азы. Традицимӕ гӕсгӕ мадзал арӕзт цӕуы эстафетӕйы хуызы. Азӕй-азмӕ проекты географи дӕр уӕрӕхдӕр кӕны. Ацы аз уыдзӕн Калининградӕй Сахалинмӕ. Нӕ республикӕйы байкертӕ Дагестан ӕмӕ Цӕцӕны байкертимӕ иумӕ араст уыдзысты Кӕсӕг-Балхъармӕ ӕмӕ уырдыгӕй дарддӕр. Ӕдӕппӕтӕй ацӕуинаг сты 86 000 километры. Акцийы архайы 75 мотоклубӕй фылдӕр. Архайджытӕн фадат уыдзӕн фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕм уӕлдай хатт цӕстӕнгас аздахын, ӕгас бӕстӕйыл ӕрзилын ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй байкертимӕ базонгӕ уӕвын. Осетия вся принимает участие. Это не один мотоклуб, это мотосообщество нашей республики. Ввиду погодных условий, к сожалению, не все могут участвовать. Единство для нас, и не только для нас, для всей России имеет на сегодняшний день очень большое значение. В первую очередь, для чего мы проводим эту акцию? Чтобы как можно больше наводить контактов, чтобы в случае какой-то форс-мажорной или сложной ситуации к человеку всегда могли прийти на помощь. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр ӕмӕ дзӕбӕх ут.